Nú er ég stattur í fljótunum. Fljótin eru nyrst í Skagafirði, austanmegin. Og feikilega fallegt hér af, mjög grösug sveit, en hér er afskaplega snjóþungt, eitt af snjóþyngstu svæðum á landinu. En það skemmir ekki fegurðin á, við sjáum fjöllin hér á bakvið okkur. Og þetta er mikil paradís skíðaunenda, fjallaskíðara, þá sérstaklega. Það er alveg hægt að venjast þessu. Heyrið í hrossagögnum, ég veit ekki, stelkurinn, rjúpan, þetta er allt á svæðinu. Þetta er yndislega friðsæl, sveit, falleg og gott að gista. Hérna í fljótunum er einstaklega skemmtilegt gistihús opnað og það heitir Sotilodge. Og það er hér á Sólgörðum í fljótum og hér bara við hliðin á Sota þá er sundlaug svæðisins því að það mikill jarðhiti hér í sveitinni. Hér sjáum við minnismerki Hrafnaflóka. Hrafnaflóki Hann kom nefnilega aftur til Íslands og hann nam land hér í Flókadal sem við sjáum hér fyrir framan okkur. Ég get svo sem alveg skilið hann því að við snúum okkur í hinna áttina. Og horfum við hér yfir fljótin. Þetta ekki slæmt útsinni. Þetta alveg einstakur útsýnisstaður sem ég staður á núna. Við rétt ókomin að strákagöngum og hér á bakvið mig höfum við Söðanesvita og ef við snúum okkur hér örlítið þá sjáum við hér einstakur útsýn út á sjó. Góðan degi sjáum við hérðan Grímsey og svo förum við aðeins lengra og þá komur Siglunesi ljós og þar viti afskaplega fallegur og svo horfum við hér upp í Stráka. Það verður engin svikin af heimsókn á Siglufjörð. Hér hægt að skella sér á kajak hér út á firðinum. Hér hægt að ganga allt kring, hér fallegar gönguleiðir. Við allra hæfi, hér á vetrum þá getum við farið á skíði. Hér skemmtilegt hótel og síðast en ekki síst þá höfum við hér síldarminjasafni. Og síldarminjasafnið bara eitt af bestu iðnaðarsöfnum í Evrópu. Og ég ætla að kíkja þangað inn. Síldarminjasafnið segir svo mikla sögu, þetta segir það hvernig okkar þjóð reis upp eins og Fönix hérna í byrjun 20. aldar. Og þetta safn þar sem við fáum að snerta, við fáum að lykta, við fáum að hlusta, við getum hoppað upp í síldarbátana, við getum farið inn í lúkar, við getum farið upp í brú. Þetta dásamleg upplifun. Það vel þess virði að gefa sér smá stund til þess að stoppa á Ólafsfirði. Hérna hægt að komast á kaffihús, hér eru veitingahús, hér sæþotulega og svo eins og á bakveg mig þá sjáum við hér einu skíðastökk pallur landsins. Hvort að hans virkin sérstaklega vel á sumrin veit ég ekki, en sundlaugin gerir það og rennibrautin sem við höfum hér í baksýn. Við ætlum að þess að lappum bæinn, ég ætla að kíkja hér á tröllin á húsunum því að mörg húsana hér eru einstaklega skemmtilega myndskreitt og ég ætla að fá söguna á bakveg það. Öll þessi tröll sem við höfum séð hérna á Ólafsfirði, þau eru öll máluð að sömu bandarísku listakonunni Jenny Morrison sem hefur verið að koma hingað á hverju einasta ári árum saman og alltaf málar hún fleiri og fleiri tröll. Það skemmtilegu bíltúra að rúnda aðeins Ólafsfjörð, kíkja hérna í fjöru, svört, falleg sandfjara, hérna rétt fyrir utan og fara svo rúndin, telja tröllin. Mjög skemmtilegt.
Núna ég staddur við minni Ólafsfjarðarganga. Þegar við komum út úr Ólafsfjarðargöngum, komum yfir í Eyjafjörðinn, þá var alveg tilvalið að taka létta vinstri beygju um leið og við komum út úr göngunum og að hérna algjörlega dásamlegum útsýnisstað. Ég ætlaði nú ekki að stoppa hérna en mikið ofboðslega er mikið þessi virði. Hér svona hálgerður leynistaður, við sjáum Dalvík á baka mig en hér á þessum sandi alveg dásamlegt að labba og á góðum dögum þá myndast hér alger steik og ganga hér eftir fjörunni með fjölskyldunni eitthvað sem við gleymum ekkert svo auðvöldlega. Og til þess að komast hingað niður eftir þá var það nú ekki mikið vandamál, við beygjum hjá kaffihúsinu, Gísla, Eirík og Helga, keyrum niður eftir framhjá iðnaðarsvæðinu og þá sjáum við bekki standa undir bökkunum sem við höfum hér á bakunni og þar beygjum við niður og förum að ganga. Eins og komum við fram þá ég á Dalvík í að dásamlegu veðri og orðið svolítið kaffiþyrstur og þá bara skellast þér hingað inn Gísla, Eirík og Helga. Bara nokkrum metrum eftir við keyrum yfir brúna á leið frá Dalvík áleiðis að Árskógssandi þá komum við hér að útsýnisstað og við sjáum hér á bakvið mig að þetta ekki slæmt útsýni. Hér sjáum við allan Svarfaðardalinn á bakvið okkur og hér hefur verið komið upp aðstöðu. Hér teypt eilítið á sögu Svarfaðardalsins, Dalvíkur og þess að þar og útsýnið einfaldlega frábært og hér rétt á bakvið okkur svo fuglaskoðunar hús sem svolítið gaman að kíkja á því hér stór og mikil tjörn með miklu fuglalífi. Hvetur ykkur til að gefa ykkur smá stund hérna og stoppa.